Bismillahirrahmanirrahim. Dulu kenalah berkisahkan riwayat Ibu Maenggi ratok tangih di hari tua. Dek nasib garisan tangan untuang betantu jadulunyo masuk di rahim bunuh kanduang. Tabilang berumah tanggo patut dicontoh di tuladan. Jo paluah anak digadangkan maradai dirantau orang mengakeh sepanjang jalan. Payah tak kama dikadukan indak jesia ke bayu. Setia santun ke bini kasiah disayang jadi bungo cinto nentio alai bulu. Alun manangih laba pujo alun makanda laba bari. Sekali minta ketagun mengganyong sirinyang tibo leno Maenggi di bueknya. De asik di rumah tanggo gilau mauli anak bini lupo sebagai mama orang. Mbak sayo sentiang sabalah coba nangkan dua salampi senjang taraju timbangannya. Anak sajo di pangku-pangku kamanakan haram tabimbiang konon rang kampung ditenggangnya. Akia kala mudo lahu saituo datang lamah pun tibo darah dingin kudurai abi. Manangih maruang panjang bahilau rato Maenggi. Apalah sabab deba itu? Dek rawi talampau runci yang kasih sayang tadarongame. Siko malonja anak baji menyipak cuci di baba. Anak indak membalik guno sayang bini mengulik dasun. Awak tabuangan ni sajo bak kumpai di banda tunggang. Ilian yang tidak bermuaro babaliak mujak tak mungkin tas sampang di surau tinggal. Tarado lunsana kamanakan hati na laki-laki kanji. Memandang je sidik mato batanyo sapata haram ibu di malah tersangkuitnya. Tangguang rasai kala dek mama. Masu mudo tenago kuait sangke rimbun tempuak bagatah. Sepiti haram talatiangkan sahalai daun tak batanam lupo je sako je pusako. Kok sakit di surau usang kok mati di panti jompo tangih je doa jendiaro mak konan menjangu mak mengapan ni. Malang banana si Maenggi. Di dunia sansai lanyato di akhirat ba'ala iswa. Amal dan sayut-sayut sampai ibadah umpang beluak timbangan barik ketiga. Na'udzubillahi min zalik, tsumma na'udzubillah. Nah, itulah Ratu Maenggi stan. Curito nanalah sanak danga ganti pengajar jepidoman. Kini beralih pulau kabar riwayat diri Ma Adang kisah nan ingin kami rantang. Adapun beliau nangko adik kanduang dek Maenggi saibu balai nayah sabako indak sabapak. Tantangan bangun tubuhnya tampan parangai jekurenah balain orang badun sana. Kalau Maenggi putih kunyang tinggi semampai murah seng yang berjalan taryo alai. Pinggang kucuy agak malawa rambut katua kericang tangguang tutua na lunak-lunak lambut. Balain bana cuma adang. Bak gala imbawan orang, ota gadang serawa gadang buku tangannya gadang-gadang. Sadeta bidang baunya bajalan manggau-wanggau hariak dareh galak tak pandai. Abuat taga iduang singkekkan yang sampai telinga kaciak sumut cejuak sabalambang. Mato sirah pandangan tajam bulu dadonya rabah sonsang kasa-kasa dari tangannya. Konon curito anduang gerai mandehkan duang dek baliau. Samanja di dalam paru ilah nampak takah karingkang. Sabaleh bulan di kanduangan gilu menyipak mengatu yang rasah jelasak dalam paru. Bawan menganduang pun balain. Biasanya bakanda asam ampalam mudo nentaraga atau mengunyu ujung barit. Tapi entah apalah maknanya, anduang meminta rangga hayam balamun jua buangi baitu ragam nentaraga. Lah tibo masuk basalin menangguang mandeh di bueknya hilang ngaka dukun penolong. Dia orang kepala nanta singi, deknya kaki nanta julu alaya sonsang garan namanya. Samalam paja di pintu batabua limau penama baru meluncur ke pelupuah. Babungkuih sekujur badan tali pusik melilik bau sengiak tangih tak tedangnya. Walau lahirnya basian yang lah gadang suaro bagamuruah. De asan namu babarikan kini bagalah hasan tabuah. Gadang suaro gadang kecek gadang otak juga gadang kato. Baabana jalan kisahnya leko-liku hidup Ma Adang. Basugiro sultan mandanga nak kami kakak kami rantangkan danga kemana jale-jale. Tasabui nilai pakaian latak mutu seratu gengsi. Bukan dicolok lagi kain indak dimerek barang impor murah jemaah haragonya. Bukan. Tapi basuo macam nantigo manolah jinih nantigo.
Pertamu elok dasarnya, banang sariang tanunan rape disasah bapantang susui dijamu tak kunjung puda. Nan kedua taguah jahitan, tukang pandai berpengalaman jahit nan samo balik balah indak bakasan sambung kain. Nan ketiga guntiang potongan, mode baru sai rangkini ragam dan alun ketinggalan tak pakai kemaripai. Baitulah juo manusia kostan. Mangkonyo jadi orang bayak 30 rukun saraitnya. Ibarat tungku sajarangan bak tali 3 sapilin. Tansano umpang salaciek kok kan 2 putih selampih rumit membilai memapahnya merasa tak mungkin semparono. Mari tu bilang cek stan dia tong mulai dari aso dangar sultan jale-jale. Nan pertamu keturunannya. Elok sako di pihak ibu barasiah iliran dari ayah rumpun dan tidak cacik kata. Basuh dalam kecika, kok lai yasanya kuriak tibo di anak kuriak juo paling kurang berbulu rintiak. Kamano jatuh curanato tajunyo kepelimbahan. Sebab anak tuangan ibu fotokopi diayahkan duang cetakan urang dan berdua. Nah, sudah tu pulo pendidikannya. Lai sekolah jo mengaji masa ajaran rumah tangga makan pitunjuk petang pagi. Nyampang ko acok ke asahan asik di kilia di Gorinda lamo-lamo ketajam jo. Nah sudah itu nan ketiga nan pengarisan, yaitu barasiah lingkungan masyarakat. Kondisi alam pergaulan orang kulili yang tampai tinggal satu membantu jiwa anak. Nan bak sepantun orang tua, bak bantu tuangan loyang kekian pulo bantu nyulilin, bak aragam irama gandang beitu lenggok tarinya. Di sana kenanya, apa nan baru dipapakan sekadar teori cedek pandai ukuran umum pukul rato. Namun ado kalonyo, rukun josarai terpenuhi Allah taisi 3 rupo. Kok sako turunan bayak-bayak ado badidik kena nelok masyarakat lai rasiah. Namun anak rusak binaso indak mampe bangkang go. Maka ada semacam cie lain ulu bala pangka penyakit, yaitu sisiak cilako garis tangan bakat bawan dari laya iko narumi manawanya. Samisa membuat rumah komastan, walau ramuan kayu rikia tukang yang dari pandai sikek rumah model potongan kini, tapi pondasi di tanah rawang dimalah tiang kainggo alamai keruntuh bangunannya. Baitulah nan basuh joma adang ko. Tokoh cerita kasenang ko orang memakan masa matah. Walau barasiah hilirannya, tapi dek paja dasar kerengkang disuruh sekolah tak ngerajan mengaji ya cuah tak acuh. Bapak mati mamak melengah tinggal lain 2 menggubalo orang gaek lama sakicua. Dilihat lingkungan pergaulan, bakawan samu pajudi orang pampok je parambuang mainyo warek kekida. Ikulah nama membantu jiwa maadang kok gadang menjadi sipai lah tuo berubah tidur. Manto ke manto nan bahapa sihia menyihia nama kaji, silek teralak pemenannya buru menjadi peduniaran siang lalu malam betanggang. Sampai nyoh gadang iswa jadi jalatang kecang miang silang kaneh dalam nagari sesaran kutua orang kampung. Itulah ragi maadang siasan tabuah rangimbaukan. Namun semantang pun baik itu, iswanya di hari tua menjalang tabuah ke bagua tinggal serimah sisoidwi. Siko baputa baliang-baliang, babalia awah penabangan baliau condong ke surau mati di dalam baibadah. Bak tabu mani kaujuang hari patang taruah mahelo husnul khatimah kecebuya. Nak saya kisah maadang nanya tu riwayat ibu dengar sana jale-jale simak bana titik komanyo dan sampai sasek beberito. Waktu ketek kanak-kanak sekiro bau mual 5 tahun, singkek peminto ayah kandung aja sampai takaran sudah mati dan alun tua me. Disabui barang peninggalan, jangankan pitih nan babilang ameh je perak badi orang ataupun ladang tanam kareh, malahan utang batinggakan ongkueh parubek kiri kanan. Luas sahalai kain bugih sebantuak cincin batu akia, itulah warih banamukan ketando manah dari ayah. Tinggal lain 2 jabang kalai bakayuah hidup semua surang. Masyak di tengah sawah hurang indak batu hua tapi kain arok jua anak nang kagadang. Balimo anak dinalanya ketek-ketek basusun paku 2 jantan ciek kedusi.
Sawah lai di tangan orang parak kulit sedang tersandung ulah dek mamak nempang gadai. Balimpik surik pendalaman tetabuh raso tak mungkin tinggal bercamin bangkai saja. Babaliak cerita ke Mak Adang. Kanio di masa itu sangke jajahan Rangulando menjalang Japang ke masuk. Di tahun 39 Perang Dunia laba pancang buncah Ulando di Batawi. Di sinan tibu Malaysia Krismon istilah patang hirik susah sugalo maha na adang baumua dua balik. Biasa galik basuo anak-anak sepangke itu sadang nang kisok-kisok makan. Kok badan mulai maisi kok tinggi maragang nanya gilo mengunyah di menginyok. Bajadi laku parangai adang menjajuk karajonyo. Ibarat semisa anak baru lesak yang tidak senang diam rintang mengaca suak ida. Setantang diri Mak Adang mandeh bansai bapak tiado mamak nan sorang bersilengah bako tak dapat diarokkan. Dek badan gadang karangko makan kurang bakain indak nampak bana kuri masyaknya. Kadang-kadang ulah dia lapa litak tak joa ke dirintang. Padi tak kakak disawaknya karena dia orang digagainya talu ayam nan acok bana. Dia acok orang tagagau banyak keduan bakeh mandeh anak bujangnya buruak laku batundo sumparang kampung. Lalu ditanya anak kandung di sudi lalu basi asik ke jasa di muka sidang. Mak Adang menggayang panjang tiok ditanya nyoba indak baharam bademi Allah mandeh indak percaya lai. Dek pasai memujuk-mujuk lalu diambil tangki sapu manau masyak panjang sedapo. Nyor rambah kaki Mak Adang nyanya tuanyo kanelaka kadang melacui tentang pinggang. Walau sakitnya alau rabi saseyui indaknya mahaduah keluar sayang menahankan. Akianya mandeh letiah surang tahanya duduk di lantai sinan tabayang mendiangko. Dek awih mangko takaca dek litak mangko tarabu. Ulah dek bansai jam sikin hidup nan tidak benang kodok tarambau anak dengan cupiang. Sinan terserak tangi bundo juarato ibu-ibu anak ditunjuk diajari dibari pituah jenasihat. Mak Adang tagak mematuang sepatah kato kejawabnya. Maafkan nambo mandeh. Waktu berjalan juo. Musim bertukar tahun baraliah Mak Adang bertambah gadang juo tapi alun jadi ranggadang. Mulai merangkak karimaja lah nampak tando-tandonyo karena jadi pemuda. Lah pancangang di muka camin. Suaro parau-parau basah sungguh membayang di bibianya bak pinang mau rebungu. Sikolah bana para luno suluh pidoman dek nantuo membimbiang anak kena luri. Ibarat semua metua ia kemastan. Nyampang melia tak babanda membosek di salo batu malasau ke para orang tinaman mudo di ondoknya. Tansano itu nanti jadi utang jualah ke dibaya tampan berkuju inagari. Dek bansai nang kula juo dek senjang kemari tido indak kalawan dunia orang. Tasabut tentang sekolah baru masuk di kalih 5 sekolah desa masa itu. Alu la tahu tu libaco alu nabeh caro baretong. Indak tarago mengupakai Mak Adang keluar surang kini malala panjang saja. Kok ditanya pulau mengaji lalu di surau lai rajin utaknya maja baku bana. Inggo maijo suri ama membatang hilang akanyo. Kaduduk jo di legaran malu tibo maleh teraso guru pun muak maulangkan. Babuah muncul mandehnya menyuruh anak sumbayang. Kadangan lain dia makan antah apalah dan dibaca mungkin sekadar rupak tagak. Puaso sekali haram. Dek sagan takut jain dua makan sahur lainnya jago banyak tambuahnya dari orang. Pagi pariwak di kacanya jo karak-karak licin tandeh babukul 10. Nan sungguh baraja sile. Laki hitam segala hitam tekanak ditarik kapalo runciangnya membalah banak. Manakah jadi pendekar kini ko? Jari lantiak langkahnya kadam taguah pasangan kudo-kudo mahampang pasang baunya. Ciek disimak 2 dapet urang 3 dengan 5 menangkuk banaan tinenya. Tersabut ragam kesenian saluang dendang puput sarunai tambua tansa telempong paci tari sewa tari galombang langkuk jarandai tari piriang. Sadonyo kameh de Mak Adang beliau bintang di lapangan. Tentu saja, dek cancang kendua segara gai kepanan dua salabuhan bayi liang laya jebatin samo dituntut pagurui. Musim datang tahun baganti Mak Adang baransui gadang juo kini menjalang 20.
Bangun tubuhnya samparono olah nampak kama condongnya nyato kejadi orang parewa. Awak tinggi gadang bakaka tangan lia kakinya capek. Kuntau tarala ala wambek silek bayang silek kumango memutus segala gaji. Sajamba makan sipaknya tangkok je kunci tak barangin pasuang bumi pentang taurat. Umpan geleknya berbahayo makan sikunya na membunuh sulit pendeka membolehkan. Antah yo antah mu tidur konon cerita cek orang. Jo harimau memutus silek bercuba di papan salai kaji tamai guru pun mati. Tak bilang berburu babi itu nan dunia pejatian. Anjiangnya tigo gadang-gadang. Nan sikua samui karanggo saikua kelupa abatuang cukui juga bak hitam kumbang. Salurah bunyi salaknya sarimbo panjang kajaran. Asah kalapeh dari kala sinan buruan kemamatah dibangkai tigo sapilin lasirah sajo keluarnya. Pangke madang luncak rajo. Kalau paunan di kampuangnya beliau memancang buru laweh tumpaknya baterimbo. Nyampang sebagai alet tamu maadang tumpuan sambah. Basonsong lalu baduduakan bananti cara nawasa itu ada masa itu. Ko adu puluh orang bertanya, bahasa tantang adu ayam. Biasa buang biar memupuaskan itu menobi dek beliau juaru orang imbau kan. Sugalo menyangkut ayam, tuah cilaku di galanggang masuknya taruah ke batampin beliau pakarnya bana. Tahu je sisiak sapi udang paham je bulang ke baki cuah arih negara kalah menang. Komadang malepeh ayam jarang lah taruah tamaelo orang menompang menang saja. Tak kalau madang ke barangke menuju buki ambacang galanggang pacu narangagam. Anduang gerai mandeh beliau sedang kalata sakit karet. Dek mumuak dimakan mumuak tu di lamun parasayan anduang sama kinu suah juo. Baliak nandari pecuku do dicaliak ranggai tambah larui. Ayah sandek bubuat tak lalu hangok bagarau turunannya air yang suok golek ke kita. Disapo ndak berbunyi dihimbau indak menyawi lah kateh caliak matonyo. Sepanjang kecerang siak itulah ketandu-tandu umuan yang tidak panjang laima nanti masuk kutikonya. Ajalulah catang menjapui nan punyo tiba mahambiak sakarat kurang nemogan. Tansano anak nan salia satapa indak bertinggalkan samiang tak cari tangga berundo di rusuak mandeh. Sinalah masuk kutikonya malapeh jo doa-doa membaca Quran surah Yasin kalimat tauhid mabisiakkan hanya selesai perjalanan. Tapi malang bana mandeh baranak lah nasib di andong gerai. Maadang malantiam jua marau di lapiak kuaju di jo ampuk mandayo. Samalam panjang tak nyo pulang ditambah pulo sabari suak si anak alun tercogok. Piak diri badan maadang salayang lai taringek talinteh dalam pangana mandeh den baalah kini. Tapi dek gantuang coki di tangan sadang tau juang tangguang main dari cako alun maelo dili puasa jo bisi ati. Dari baiko ke baiko ditunggu sejamang lai antah ku bingkeh sekaliko. Bakocok karte baru menanti juo segiliran awak coki orang menyampai. Alun wakatulu ama suak tedanga tontong berbunyi membaleh tabuah di surau siah kogaran na meninggal. Kironyo anduang nalapai urang baduyun pemanjang wa anaknya surang nan tak nampak. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Selamat jalan anduang gerai. Di tahun 43 parang dunia bakacamuak Japang masuk ulan dolari. Batuka tuan nagariko kini mahendek berkuasa. Kejamnyo Allahu Rabi. Sugalo bareh disikatnyo untuk baka bala tentara ranya disuruh makan nubi. Laki-laki di Pasorodi diopor kaloge kemanggani membuat jalan kereta api. Dan gagah dilatih parang dikirim ke tiap poron jadi pasukan dai Nippon. Itulah haiho nyenamokan kaum penpelor orang sekutu. Labiahnya jadi bagodang jadi sanendang paripaga tentara serap dalam kampung. Sepanjang sejarah nagariko itulah masuk peliang sulit stantanyo ke orang namarasai. Idik susah sebalum maha hangok di ujung-ujung tandua. Dek Japang takabua ame tibo musibah dari Tuhan. 3 tahun lama menjajah kampuangnya dibom dek sakutu. Hiroshima menjadi abu, Nagasaki kan bermatum Nippon kalah awak merdeka. Alun setahun antaranya datang mau untuk orang Ulando niat maulang nak menjajah.
Mairiang orang sekutu itulah nikah namakan. Di saat ketika itu segala pemuda dalam kampung dibakar semangat revolusi. Baraja latihan parang pokok asalnya dari Jepang. Nangai pantang ketinggalan satu babari hiam mudiak menyandang suligi bemurunciang. Nan ketek kalian tangguang membantu pasukan pulau bernama Tentara Samu. Padusi sabil muslimat memaci ubek kaube urusan balik paroban palang merah kono namanya. Adapun alim ulama asik jekaji jepetuah badaliah di Quran wajahidu fisabilillah mati syahid di medan parang loncong masuk dalam sarungko. Jadiak pandai baitu pulo berapi-api pidatonyo aso hilang gua terbilang merdeka ataupun mati baitu sumpah balapatkan. Sampai pun simpanan lama pakaian orang datu-datu, tahan basi tahan gorinda ilmu balik dalam lunau asimai sebalik pinggang, antah siri antah mosasik nanyato niat untuk parang mau siau lando orang kapia. Pendeknya stan tabu dua sumangit masa itu entah dari mana datang bagak rasu di bibia tepi cawan. Setantang diri mak adang beliau tak namo tahu masa bodoh hendak peduli. Urang sabalik kaluah kasah pitih sari segala maha kecimui kegantinasi makain sahalai langkok disasah kariang di badan tumu setio alai banang. Namun beliau lagak jua gayanya coga para lente pantang maisok daun nanong rokok merek segini pipa gadiang sagi salapan. Patuilah ada nang curiga maadang jadi sapiun matu-matu di pihak nikah. Kawat. Tapi entah apalah nanya pakai mungkin kok sisiak pembawaan. Walau dipanggil imam parang tuduh je cemo baka tutui tando je beti tabasuo beliau lapeh elok saju. Malah madang jatuh hasuk diangkek komandan BPNK hansip di zaman masa itu. Tuah laki pangkat mair yang bersaga berminyang pulau tambah berkibar marawanya. Kini gayanya berlebihan. Baju hitam sarawah hitam itu pakaian kebasaran. Laki selempang merah putih tekanak kupiah runciang di pinggang padang semurai si tewal membalui kaki sebantu rajo sepatokah. Ala-ala hongi maadang ba urang gilo baladiang main tangkok main tarajang salah seketik di daramnya. Karengkang makanan lampang nang kayo sesaran pang warando juga di sasawnya. Sial hurang kemenyapo tak kama bakeh kemangadu. Bak sigiriak makan kalabu tipak di balam padirabah. Salah jabana tak bertimbang alu aja patut tak saukua cemo menjadi sarok balai hasuang pitanah lebih aso dan dam kesumat balapehkan. Ibarat di alam rimbo rayo stan cotok mencotok semua awak gilo maintai-intai taruah. Disiko sayang tak pakai taji kuku nampaguno salah je kuku basi dareh ngaun si balang menyudahi. Itu biasa dalam meboh adat negari dalam kacau. Beko lah datang kutikonyo ombak tanang angin salasai hujan taduah kabut puntarang senjang berbaliak kenan bana biduak lalu kiambang suri. Baitulah sejarah yang terjadi stan ragi lukisan di negari. Sapueh-pueh bekurasai sebaliang-baliang roda kincia akia kalaknya tanang ju. Dahulu karuah bekundak masuk darurat menemukan menjalang tahun 50 sekutu pulang ke kandang daulat baliak ke tangan merdeka 100%. Itulah bijure benamukan. Kini golek latibori nan data sardadu sakabe arek baimpun dalam TNI ciek kapa surang kemudi. Polisi setoboh pulau memacik tampuk keamanan dibantu upah dalam kampung parik dalam pegaran kokoh urang bagak papalalahkan. Lalu disusun tangkai ciek-ciek diatuk pemerintahan minyak mamak tulang pungguang. Jadi pandai alim ulama pasak di kungkuang di nagari. Pemuda menjaga bateh bunuh kanduang satu di dalam samua bajalin berkulindan membangun adat jelimbago tagah nagari jaundangnya. Sangke masuk darurat maadanglah 2 kali kawin. Pertama jorang sesuku sekaun balain payung sitini namo panggilan. Kawin kedua je paridah gadih baumuan nambaleh anak tirih kepala kampuang. Mari itu mulai dari awal sabab musabab ketarambau kawin menyimpang mengalempang. Walau tercecek di nagari merompak pagaran adai di awak orang basaga sepatah rantiang tak ada tiak seciok murai tak berkicau. Ninyak mamak hanyang sebalik di balang serupa lengah. Konolah orang berkulil yang mencaliak di sudut mato sabateh ginjang ginjira.
Ado banacik je dua orang sejurai separiwa berturu-turu menggarega. Nya menyipak sabaliak bukit membulalang di dalam kalam tuah Maadang tetaban diam. Tasabab mula-mulainya dikaji ulu pengkawala. Ulah dek kasam mencuang dua kato terserak badorongan sasek rundiang salah bicaro. Sinan lawangki simbabanyo. Dasar kurang bungkuak sejangka tersingguang lebih awakanai pari jepaga di ondoknya. Adapun Siti Nangko orang Jombang Bintang Nagari jando nambaru tangga merek sekali alun kecucian. Awak matah sadang berminyak intayan mudo dalam kampuang buah mulik nembujang-bujang. Maku telinte harimau dek balangnya teka buah gajah jebulalai bala buah-buah keto-kato disangko indak kabaa kudian baru menyasar. Apalah garan katos tini? Katonya mencemku. Buat di kampung Nagari ko sulit mencari kejinjuangan orang sepadan setuluan. Lagak juga ya tak menganyang cadi apalah keguno nyoko non bagak kapakayunkan. Nan paralu derang pedusi uncangnya pade bapiti harato banyak kok kandak pentang tetagun memakai sepue hati sinalat tua orang pedusi. Setandang diri Maadang walaupun awak pareman menjajok sumpara hurang. Kadang-kadang tibo eloknya tekana caro kaum raso sesuku Jawa Ampia. Lalu beliau menasihat, pihak usah kato tadorong-dorong pihak agai mencuang gawaserak tuah Jawa cilaku Ampia. Namun malonjak anak abaji senjang disumbang sautannya. Malumlah awak semua disangko gurau semua gadang rupo paringgo di pambate. Manyolos tini masa itu. Usah di siang ledang ngurang stan piki akan taruko angku manga ko alun basamayan sama merimbo tebangkalai. Cang bana ko mah pajaku. Da itu pikiran Maadang dalam hati. Iyo nak tahu je Maadang. Tapi pakatan dan bakian tersintuah puncak canggunyo araso dilambai-lambai api dan bak kuliriak masuk iduang badarak-darak garamannya. Santano jorang kilaki disikau utang balangsaikan. Kalua barang simpanan tak laya batin bermain pantang galehnya dia orang. Taga basobo indo-indo rumi berundiang di pedusi. Tapi nan kato wajib dijawab kok gayung tentu disambui jalan merusuak nanya tampuah. Tak jago insan di dalam tabayang bajah gurunya merasai tadi kau ini. Tengah malam di bulan sabit hari nan hujan-hujan rinai. Bunyi lentibang basautan di tingkah siamang rimbo sawit terdengar luluang anjiang. Sitini tagolek surang matu nanindak talolokkan kaluah kasah sapan ranjang. Antah dari matu asanya tibolah garak dalam hati batin tidak senang diam. Tengyang-yang di talingo raso tadangar main bau darah tersirok-sirok ju. Nindak siapunan menyuruh barayun langkah masa itu menuju ke pondok tinggal sinan beliau menunggu. Rupanya semenjak Sanjo Rayo Cako Maadang membuso dari jauh jo bunyi saluang talangannya. Pitunang menyuruh datang japui tabau kini ju. Kini ikan mencari luka baranang menyonsong ayah masuk ke injok taba pintu. Apakah garan terjadi tanyokan keriang lantai setan bilih cerisasi ambo tak mungkin babarito sutala paham jawabannya. Semenjak sesudah itu barulang biduk ke lautan balaya di mata kana bala buah di maka mungkin. Acok pulau berjalan surang mencari kapal ke Kuala. Hebohlah orang dalam kampung Bateba Gunjiang di Nagari. Malunya to aib bertumpuak bala menimpo pesukuan muko kamalah disubakkan. Taradok diri Maadang. Janyo terapuang-apuang tak anyik terendam-rendam tak basah. Mako bararak ketuan kali di kabik jejab kabul sabuang yang tidak digalanggang atau kabahalai lasin nanti bonyo Ustaz. Dek Allah mengkasih sampai utang dan sudah berbayaran marapulai tak pulang-pulang tinggal anak daro jontuang nyogilo maitong itong kasau. Carai indak sarak pun bukan tapawi indak betali tagantuang diawang-awang ilian tidak babandakan. Itu kawinan pertama Yusitini. Di dalam padunan bakian nampaklah bungo setangkai di laman rumah Narangkoto sadang nang kambang-kambang arum. Gadih bau muan nambaleh tinggi alun randah kelampau rawi alwih bangun selesai. Mato nyolindok ketaduhan bibianan basah-basah ranun lenggok baik tiak pulang patang. Tutuan nyolintuah-lintuah lambui pandai babaso bakucin dan awak rancak curiah puluh.
Puji laki sanjuang bertimpo cacek di malah diletakkan, sulit mengicuah pemandangan antah ke orang buto saja. Baitu lukih gambaran gadih paridah narang foto stan setantang diri madang, nawak nang sadang budu mata, ibarat semisa alang saro tabang bebega di udaro niat rao inggo mencakam ayam lengato alamaitnya. Maka diutuilah orang menelangkai marisiak resik menyerah umpan parapak jalan dan pasan abaturi cupak tetagak na baisi sepanjang adik na pakai. Tertiba ku jejangku masuk nyorundi yang babalasan imbau ku alai basauti. Di dalam resah penantian tiba lah jawab barang sabalah. Sultan tak tahu kabalenyo, aiko buah katunya. Pihak dek diri anak kami bak umbui baru menjulai alun setahun jaguang. Bersabar Sultan dahulu paridah na ingin bersikola na lain cari kegantinya. Mandanga buah jawabannya raso ditembak peti tongganan bak disinggang si gulambai. Kamalah berang diampehkan leno madang dibuatnya. Adapun di masa itu gadih berumuan nambalih lah cukui umur bersuami. Lain ukuran masa kini menanti masak jebatang 30 halu letalai. Tentang jawapan pihak peridah kato balik mencari lapeh alasan mencari-cari, itu pasti. Orang pun tantu lah mengaji. Bentuk potongan keminantu jininya orang kesumando dan Mbak Intan bakarang loyang jauh lah panggang dari api. Maadang tahu itu, maadang merasakan. Paham bana mungkasui orang maulak sambah penamonyo. Dalam berpikir-pikir surang indak malu sama lunangko siko bagolak perang batin mendidih marameh jantung. Kok mengana harago diri martabat dilenda orang, dayo ubilih nan tedanga. Tapi babisia ati nurani lalu tetagun langkah setan, bisia anati. Dek barang untuk dipakai pemenan laya jobatin, jambu gatialah dari tampuk barilah rilah joran tiang besuko-suko jodahan sinan besuo barakaitnya. Barai umpama makan indak sekadar perik kanyang palapeh kendak salero bukan. Tapi lebih daripada itu samparono tibo dirunggo memuji anggota ketujuhnya. Kandak nasi menjadi daging minta ayam menjadi darah bibik cetampang keturunan. Sesuai bak kata orang, mambiak nanelo dengan suci letakkan di nama rahasia. Baitu bisi anati maadang tangguh angkuh. Dalam perang hitam putih, tagak disimpang keraguan antara elok dengan buruak, tadanga barito sumbang kabar sayah tentang paridah. Dalam sapakan kapatang kolah bulek katu perundiangan siriah sikutar petarimu. Anak muda berpendidikan tamatan normal padang panjang, mandeh kayo bapak betuah mamak sambah kurang pulau babanso keturunan. Anak rancak minantu santiang bak cincin laki kajari matu piruh pengerangameh selesai tukang membantuannya. Sananglah hati ayah bunda sumarak rumah nan gadang mencayo dalam negari. Dalam menanti-nanti hari masuk ketika lek jatuh, paridah agak berubah jauh disipai biasa. Muko kusui ilang gairah di madu dua dima memanuang perusuah pemana-mana. Makan nindak lalu petanggang matonya tagak pencarian disapo haram berbunyi ditanyo haram menjawab. Indak bersabak bakarano tibo tangi mengumu kudian galak semua surang. Masya Allah. Maku camehlah saisi rumah pakai nenek jemama mungkin tersapu tuaganya antah keulah damam paneh lalu di jalang dukun kampung. Baputa papean limau baromba aja di piriang sinan menggeliang angku dukun lah kanai ke maka jatuh. Ubek laki saparangkatan babuso jada suntongga mandiaya tigo muaro sakit nanalun anggajuo. Diganti judukun lain dicari nalabia santi yang saroman semua pacaliaan. Ubek masuk asimek laki jangan kencegak makin parah. Kini mama kiak tiok sanjo gilo menjujuk-jujuk abu merentak malawan panjang. Namun orang surang disabutnya maadang. Menurut angku dukun pengabisan, iko si jundai narang lapeh gas yang tengkurak pemain. Isi banak raso baputa tali jantung disentak-sentak bara kekuait menhankan. Tak ada ubek namangkuih salain baliak kena nasa dan membari ke manarimo pulangkan piluru ke sambangnya baulah capek ke maadang.
Ndak terago pikir panjang menyambah-nyambah ke beliau. Tolonglah hube anak kami stan apo saraiknya dipanuhi bara biaya ke ditangguang. Pihak dek diri badan madang ikolah bananan bananti. Dan bak pucuk ilam menjulai na ayah semua membasui na licin kidek lah datang. Baru laki 5 penama alun basambung dan kedua. Bak kinci baranti tagak coaya tepakok tani kini babaliak basemulung. Paridah cegak samparono. Alhamdulillah bersyukur orang serumah doa selamai diadokan. Sudah tu balai. Tak ada orang yang tahu apa jinihnya perundiangan. Nanya tu sudah mendoa berputar kepala widua paridah berpindah tangan. Dulu sekutar nan menungkai kini maadang mendabiahnya. Rencana di tangan awak, putusan di tangan Tuhan, iman tawakal menerima. Kawahannya. Tapi stan, iyo lakawi hukum alam ado bana bunyi daliannya. Setiap dapet dalam sama hilangnya di dalam rimbo. Mungkin dek niat kurang berasiah orang membari dan tak rila nentunya raso tepaso. 6 bulan masuk lalu paridah sakit-sakitan. Walau suami dukun gadang, namun ibarat tukang pangkeh kemastan giliran abuaknya panjang indak pandai guntiang surang dah. Maka baru belah kian kamari di jalan segala dukun keluar masuk rumah sakit berbilang doktor merawatnya kandak nan satu nan balaku singkek umur capek peminto harta Allah pulang ke Allah kurang lebih setahun sakit paridah pai dahulu membawa luka laya batin. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Salamu masuk darurat stan parang jenika jasa kutu sampai menggalang penyerahan di ujung tahun sampai 9 maadang gilo wingi cah kawin beko sara adonan tinggal tak batantu carai indak talak pun tidur jandonyo sepanjang jalan baranak setiap liku surang punaram di silau. Keditanyo makai beliau alah bara bini maadang gini kok sambil mengakah dijawabnya. Dek banyak adalah ragu dek lama lupa membilang indak telaki maitongnya. Itulah inyo maadang, itulah inyo si Hasan Tawah. Ulah merasai sangkek Japang balanjut masuk darurat. Orang Sagan menunggu kampung trauma istilah kini. Walau pokok nasi sebungkuh bekain laki di badan, marantau wajib hukumnya tinggal negari sementara. Nan gamang berjalan jauh sabateh padang bukit tinggi, tibo nan bagak kari hati malala ke kampung orang melampau bateh Minangkabau. Kok diuku aja masuk kini ndak mungkin masuk adiakah. Kalinggau berjalan kaki satoboh pai ke Jambi banyak namu dia ke utara. Menggaleh sepanjang jalan bajojo rumah ke rumah, sitara aja kecenggor yang menjua benang pinjai menjawai upah jadi juo. Nan pangka makan di jalan hidup pagi hingga berisua. Kok beko sampai di tujuan diputar pulau kinci-kinci di matu buah semari siang beranak mangko dibuai. Sadang samik di liang batu lai tak mati kelaparan kono lagi to manusia. Walau berbagai perasaan julu jalan mencari untung, jarang kalah babaliak pulang itu nampan tangan anak rantau. Takana pantun didangau sangke main pau bagu balo. Si rasai Sultan Malenggang berbaju ke Sumbolusuah meniti jambatan gantung. Pado bansai dia bawa pulang elok lah rantau di pajawah sabala dulu mendekan duang. Taradok dari Maadang mencaliak orang ondoh poroh batundo pai merantau. Beliau malengah sajo indak menggari antinenyo. Mungkin di alun merasa susah hidup surang sabatang tongga berinduak beranak tidur. Lai bana bagaimanakan masa bodoh tak mau tahu. Makoringan baban isi parau malenggang berjalan surang. Konon pulolei para joladang dikanehi sawah pusako digadaikan. Indak siapa menghalangi awak kan nama kece urang menggadang bakatodare. Ditambah jua sialapau di sinan hulu matopiti. Tampik berpuhun rang paburu sinan terapak lapiak koa sabuang beliau juarun. Sudah pemilunan pertama di tahun 56 menjalang tahun 58. Angek negari masa itu tagang badan tiang Dewan Banteng Ahmad Husin Jurujanang. Membaleh sorak di utara Dewan Gajah konon namanya simbolon memacik kampua. Di salatan gumanta pulau bernama Dewan Garuda Nawawi pucuk pimpinan. Baim pun orang nombor 3 mupakai di Sungai Dareh.
Sinan Talewa PRRI Tandiangan Pusat di Batawi Mamak disanggah kemenakan. Itulah maso bagola stan. Surang gigih surang karengkang baradu tuah semut tuah kaparang juo tuagaknya. Adapun nagari maso itu ibarat memancang alet. Samo bagara tu mudo ninyak mamak tagak matur. Nan jauh dia yang siriah nan nampia makanan saru nan matah mulai dimasakkan. Pendeknya selisih basah heboh serupo labah pindah. Haruk lai cameh pun ado entah tuah entah celako tamu tibo dari Jawa bunyi gandangnya latadanga. Surang sajo nan tak peduli mudia lalu lihat singgah tagak menyisiah-nyisiah surang. Siatu orangnya? Maadang. Lalu setahun kemudian datang tentara baret sirah RPK namo pasukan Kopassus Caro Kininyong. Mairiang di Penigoro malampih Brawijaya serdadu hijau dari Jawa. Darun badarun kapatabang manyerak tentara payuang kalam lalangi di bueknya. Dari lawi menyosupulo bunyi Maria mbak karun tuah kamasu apa siapa paga. Landai menyonsong ale tibo kok kato tentu bayawa ke gayong patut disambui. Membaleh konon dari pangka basoka satu menyambut sorak gereng putih boleh. Parang pacah cekak memulai operasi badai menemukan. Kaja tengah padang cido mencido di nalangang bajelo mai dalam parak beserak darah tapi rimbo cabuah labungi Minangkabau Bengkale lamo besudahkan. Tansano sabuang bajanang bawasit caro di bola Joko dicaliak jalan main saimbang baliak betimba balabiah berkekurangan. Sapia Apri dari pusat langkuk senjato bari ringan punyo pesawat kapatabang urangnya betuka-tuka. Dek tentara pihak menanti ado basuka paimbuahnya sumbangan dari Amerika. Ditambah punyo galanggang lebih paham lekok jeliku tampe maintai musuh tibo. Itulah sebab karenanya baradu cadia strategi sama-sama mencari gelek. Apri menjaga jarak patroli berkaum-kaum siang parang malam berjago. Maka banamolah orang dalam. Tapi dia lawan nama Cik Santi yang awak pas bakapanjangan bala anam terkunci pulau. Kan dua main barek sebalah hakiannya orang memutih toka alai. Main nabi batu bakocok parang sudah sengketo habis damai jua kesudahan. Maka ke tengah cara novasa samo dikunyah siriah pinang salam basalam masa itu. Kembali ke pengkuan Ibu Pertiwi, baitu bunyi saruannya. Selama pusat di dalam orang kampung Bamukoduo pandai-pandai mencari aman. Jo pusat baelo-elok tapaso manggua panjang rasio pentang tesingi. Karimbo menyuruh-nyuruh manta nasi jabaka. Kode isarai babarikan bilo masonyo operasi. Tansano kemari indah atau senjang barek sabalah alamai idui kesansaro. Lah musuh baliak betimba ate HP di bawah baro cobika hangai tangah. Tapi lain si baik carumadang stan. Inyo bakawan jorang dalam jo Apri galintin pintin komandan koncoare. Bukan hanya sekadar itu, Maadang membantu Apri banyak info diberikannya. Mulai dari jenis senjata saat ketika pemberontak mencari makan masuk kampung, sampai memberi peta denah basis di kubu pertahanan ataupun tampek penyuruhan. Sadonyo bocor dari Maadang. Ota dilapau mencaracah gilo menyindia mencume hurang luar sasaran gunjang. Tak kata Madang. Tinggi gabuburan dah tikam kuku adareh pari badampuang keok juo kesudahannya. Pengacuy gadang sarawa nasirang kampung diampuahnya lah kanyang lalu pakaruah. Tangguang rasaikan dek kalian pemerontak. Indak malu semelunangko lake lah merek orang kalah indak kabangkit-bangkit lain. Mendanga kecek balampang-lampang angit telinga orang di luar. Sapakai menjapit malam dicancang disai-sai dek badia tak ada orang pendeka. Arih jabala kemaimpok meliau makin marape. Laloknya di pos tentara OPR jadi ajudannya angit letadah dari cangkir. Dek sayang ke kemanakan nyampang ko utang babayaran. Datang datuak nyoba nasihat dibari pitua aja paringek. Usah kecek tak dorong-dorong agak iurang kata singguang. Indak pendeka dan tak bulu istan nado langi di balik langi awak hebat orang pun sentiang. Mandanga pituah je pitunjuk bukannya terima kasih. Malah beliau galak gadang mengakah memilin sungai malah sau keto sombongnya. Angku dah tua.
Ko iyo balangi di balik langit dan nak ingin mencaliaknya. Alun picayo dah buah ombaknya sebelum pasiannya kelihatan ko datuk. Lai tawangku. Dia orang awak ko kecek gadang ota maruok bagaknya dalam berundiang. Tapi mah buktinya alun dan maliak ku camandi layangku. Indak pernah dalam riwayat Minangkabau manang beparang bilo. Kecuali batakuat taki batandiang mahadu kabau dek cilwah mengkonya manang. Jomo-jo pai menyerah kalah, komandannya pai bayapui bambiak kerang semando, barajo kan di Pagaruyuang. Jo Aceh pun keo, baku kuat di pantai barat separuh Minang di lutoknya. Tiambung kuat datang malalah istana habis taparun nyo bakal jo Canintarui, rajo ijo antah kemano sampai kini nak pulang-pulang. Salamo bumi balanta engko datua silih baganti penjajahan. Sajak dirajo si Anggarai baraliah ke rajo si Patokah, kemudian datang Ulando diopor ke tanganipun. Lamar mereka dijajah orang jua baruangku. Patuilah punya senjato basoka nyo namukan. Bakso kamana? Bakso kayo, bakso kalama. Alah picayo bertua tu. Sinan menjawab engkau datua jelunak ketua mencucuk mahunjam ke dalam jantung tanyo dia jawab tanyo polo. Hasan, lai koh sultan tahu mangko kalah tiap parang. Ayo dek pengecut garang Sarawak, kecek madang. Capek engkau datuk menimpali batua. Dek banyak gadang Sarawak seroman pakaian sultan kini. Pandai mencecek mencumeh bajuang haram kok namu asiko rusaknya Minangkabau. Permisi mbok. Beliau pun bayi. Kemudian pada satu kali pernah pula Malin Saidi orang tua di dalam kampung ulama Tempek Batanyo memberi nasihat je pandangan jauhkan sombongnya takabuan Nabi berang Allah melarang. Mbak baru disiram minyak cara coba daram-daram kato meleceh merendahkan. Mbak kato madang masa itu kok buya kabakatubah cukup di surau di munsaji buya. Dek orang berpengalaman buya terima sehingga saja manggu-angguak memahami. Maraso mendapat angin kato dan tidak dapat balik madang lalu melanjutkan. Buya, sajak dulu sampai bak kini tak den picayo ke jiru doh. Wajah hidup fisabilillah tiok diadu tiok kalah. Alun kabara buya kini laidoh dibanding harimau dan salapan kalah juo parang pidari. Ya ndak? Batua kecek buya. Kok musuh di muko dapat diralah, jisuak bisa dikaja dikida bulia diburu. Nan rumi musuh di belakang ngasan menuhuak kawan saya yang pengkhianat. Konon pulo lebih cilako musuh-musuh dalam salimut munafik. Orang ku wajib dikikih darahnya halal ditumpahkan, dan itu syarat mengatur tinggal adik-adik memakaikan. Andanga kata kuncinya mencari anta antung ke agak mamper batin madang kabek lungga pasangan goyah di muka nampak kelihatan. Tengah malam pukul 2 balik madang tersintak lalu tekana mimpi jerasian alamai buruak tuagaknya cameh tibo gamang terasu. Lalabi umur 40 halu langkahnya nan tata ruang indak marasai tekik ganta. Tapi sajak mendengar kecek buya teniang nasihat engkau datuk raso tagak disimpang duo katarwih badan kailang kesuri awak kok malu siko tetagun pengenaan. Alun sepekan antaronyo datang si aneh bebarito kemandan UPR kekitangan. Katanya, oh mak, pailah dulu mak. Ambo mendengar kabar saya orang ketibu malam misuak membawa menjapuk mamak. Memang batu kecek payah kau iko malah tak awe mimpi. Pihak dek Sultan Rajo Api baki anggota kumpi masang Allah membuat kata putih mengirim ampik regu tembak mahambiak japuk tabau lubang kuburan laban nanti. Sebab mengkonyo sampai sinan lah patui utang babayaran. Ibarat menggatang lah balanjuang caro menanai lama limbak. Pangulu dibawa lalu alim ulama balecehkan cadik pandai babalintangi. Kini dubalang nan katangah tipak rang bagak menyudahi parang berjoak lagi batin. Jobasi mungkin dah talok juapi raso taangi, cubo rasokan biso timah ujung pelor peluru badia samu dicaliak makanannya. Bapasan Malin Saidi, sebalun badia dilatuhkan tikamkan dulu ke bumi, dari tanah hasilnya insan ke tanah jua baliaknya waitu putusan kaji. Adapun siapa rajo api madang tahu paham bana. Orang bagehe luar dalam saguru sepengajian kunco balangkin dah ulunya.
Samo memutih silek kuntau tarala si halau wambek sampai menamai juari mau. Menuntut kinyak jangguik. Sampai semoto kedikaji dek basi indak telukoi di api haram tahangusi tak alam memberi bakai. Tapi sajak madang baliak gagang malangga pitua guru disiko jalan basimpang menempuh jalan surang-surang surang suok surang kakida. Konon pulo tentang pedusi malasau merompak paga manggati asiriah digagang itu nalarang mempentangan. Diajak memutiah kaji inya memakai hitam juo tatap kesetan minta tolong kajiin ke hantu-hantu. Pangka manto lai bismillah sudahnya barakat la ilaha illallah. Tapi hak johong dan besaru namo dewa malah ruponyo siriak penyato kapiala yaleh. Sepiak Sultan Raja Api walau maadang lah menyimpang dan kawan tetap bakawan raso bakari badun sana. Biala nasihat tak didanga anggan suri balik ke pangka dandam indak berang pun bukan konon bermusuh dalam batin. Malah mendoakan yang satu mohon petunjuk diinsafkan pulangkan salah tenan bana. Itulah sebab karenonyo laco orang baniat memunah membinasokan beliau tagak mahampang. Sakit surang sakit berdua baitu sumpah pesatiran ikara sejak dahulunya. Tapi kini maafkan ambo kawan baitu tekad maraju. Diulah menumbuat tabi yang tak mungkin biduk dikelokkan disiko Sultan bala buah rila kenangok ke Malayang. Baliak cerita ke Maadang mendapik berito saya ado orang baniat buruak tak cinta insan di dalam menyangka dulu suonyo tabayang majah rupa guru. Salarui salamon nangko buek di ranah 10 koto disalingka kaki singgalang tak ado bakinya takwi. Alung galeh diaga orang tak buayo menulak pangkai. Antah ku ayah baliak suri betawi bukit nan duo sinan Maadang kok kabului. Mengecek beliau semua surang. Sajak delaya laki-laki sampai kini jantan juo. Kok sabui nanya tarapuang kok batu nanya tabanam pantang langkah bagan jua suri. Jangankan kalah tiri baco podo sajo lai tarajan. Sabuang lapeh taruah maelo manang lasayah di ganggaman baitu ada Maadang. Terado Sultan Raja Api biarpun Sultan Raja Angi atau Rajo Sugalo Rajo samiang haram nak den takui satapa alun den kasuri. Nyampang kalorok kok basuo samo menanti karete salai sinan tantu ameloyangnya. Namun salampihnya daripada itu Ustaz. Kok dia ulang doang dak mau nyapuah kok dia balik-balik bak memanggang takana rugi jolabo. Mako tarado orang nan surang ko takui bukan sagan taraso tak mungkin lawan sekandang. Bacakak singo juari mau samo batinti yang bakurasai jaleh tabangkai salah surang. Disiko bana taruminya. Manang bedo kalah cilako menyumpah arwah dalam kubu amanga putih yang melara ulu. Baitu bisian batin raso di dalam nama nimbang. Sajak saja berpikir kareh indak takalok semalam tu para siang hari kesubuh ayam mekuak pesautan sinaladake atau putih. Padu awak lagu kawan elok diganju langkah suri mengalah kalah-kalah. Pagi-pagi ke rumah wali minta sepucuk surek jalan langsung keluar selangkoknya. Malumlah awak orang dalam urusan capek selesai kok indak kumandan mendaramnya. Lalu bakame hanyolai ringan tabao barik tinggal menumpang oto patroli menuju ranah Bukit Tinggi. Setiba bawah jam gadang terminal oto masa itu nanya oto si buah buali menuju ranah Kepasaman Rau tujuan sebananya. Di siko ada bakawan tukang ubek propaganda si kancia panggilan orang kaidir namu aslinya bagala Sultan Pangeran siko Maadang Marau. Walau lahaman semparono tak jarak jauh dari kampuang, tapi mengenai bik kemuko apalah kakok kadiawai siko terumuak badan diri. Kapatani raso tak mungkin alun marasai macik pangkua, menggaleh alun biasa bermodal berpokok indak marantau iko lawaru. Dek kancia kawan setia dibawa Maadang berkuliliang menggaleh menjual ubek. Basorak di tengah balai pidato berapi-api bak caleg sadang kampanye. Ubeknya luar nagari seincek pel dimakan 1000 penyakit cegat. Dalam mak gadale tukang ubek berpusu kurang membali Maadang jadi cingkariak ditolong membungkuih-bungkuih di sosok pitih ke tapi pakan usai lalu wakameh di lapau wala pehara siko salero berpuihkan. Alah sepakan 2 pakan lah habis caro-caronya. Raso angan kalanteh pulo takah lai tampan tabao modal kenindak kadang banakan cia sedio menajuni. Tapi kadipangakan
Diliek padunalaya peljo kapsul nan bagale, tapi hakikat sabananyo semi pidato nan bajua lincah mengecek nan paralu main sulap magiurak. Iko mana nan tak menaruah madang. Baso Melayu balepotan istilah yang ngepulai konon jagaya penampilan. Usahkan kaba pidato, tagak saja lutui lagu ya gampang mencari orang banyak siko maadang tabedo. Lah biasa dek tukang ubah indah alamu di satu tampek. Habis sabalik belok panjang kami pasaman berjalani bararak lai ke utara maadang naik kuajo. Masuk ke kampung kota Nopan taruh karena si dempuan di tapak negari cek-cek. Di ma balai di ma marau tibujo di padang bola. Marapek di Langga Payung Labuhan Batu nombor 7. Sapakan di negeri lama di Jalan Melah Kota Pinang Kawingput Aik Nevara. Sampai di kota Rantau Perapat di Siko Balabuah Sementaro. Dek kancia berpengalaman lah banyak kader didikannya tibo usulan dek beliau. Cubo maadang tagak surang kini masunyo badikari sayalan juo kemapai. Sesuai jelagak pembawaan badan gadang tinggi Malawua mato tajam sungai Marantiang. Nencocok menggalih minyak ubek lamo ramuan kuno langkuk jodoa manto-manto. Tapaham bana de maadang suriah kenalah dahulunyo. Konon pulau keceran banyak indak guno pidato panjang lagak juga ya namparalu. Mako dikumpul dilangkokkanlah segala macam sirimbo. Sajak nendari bambu buto taruh kamana rotan sonsang akar pilin bajarume. Kuli ula kulit biawak tulang tengkurak kambing hutan sayang babi sungai harimau bulu alang juduri gunjo sisiak tenggiliang segala macam. Sadonyo langkok tersedio. Ibarat seorang dokter maadang didandan disegehi. Baju hitam segala hitam, kupiasan piai kudu. Aka baha melilit tangan cincin nakiak sepenuh jari dukuahnya gigih batu. Kecek tak buliah baso awak, usah bekasan orang Padang awak Melayu patah-patah. Sabab ngaleh ramuan kuno asal dari kubu Jambi. Adapun kasiat minyak dalam botol, tangka jimbalang setan-setan tangka racun ilmu hitam. Ubek kuai orang kilaki sinyonyong minyak pakasiah patah tulang je salah urek. Pendeknya sugalo macam penyakit cegak di minyak kubu Jambi. Caronyo digosok di mana sakit, dikundang ke manopai pantangnya jantalang kahi. Alah sabelok dua belok maadang menggalih surang. Ponten elok rapor tak sirah sanang lah hati guru kancia muridnya luwih ujian. Lah coga maadang gini. Minum makan sarato rokok teh talua sarapan pagi indak bagan tuang kendok samang. Lah putih bana agak-agak yakin tagak indak kabimbang. Maadang ingin menjarak mencari daerah lain kota kisaran nombor 7. Banyak pulau pakan siko di tapak balai cek-cek. Serbangan jo air joman pulau rajo jo simpang kawik tibojo di Tanjung Balai. Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak campurannya nampak mengurai bunga saku kini lah banyak entakana. Pada makan di lapau juo cuci gosok ke tukang dobi elok melah babil jibana. Saya barek betul ke tabu kemastan awih lapeh panek taube ciek ditembak dua kanai urek kan dua tak penaman. Maka dapatlah rundiang jesu mirah. Langganan makan salamoko jando kembang puja kesuma bakeh pedusi mandua kabun umua menjalang 20. Setantang baayu nangko badan sinta padek berisi kulit nan tidak hitam bana mulai ringan garaknya lincah segeh lagak pandai memakai lasuang pipiknya menggino. Selesai nikah dibunuh 2 kilo dari kisaran di situ kampung alamannya. Maadang menggalih juo orang rumah baliak balapau. Kadai kopi nasi ampera di rusuk Labuhan Noto jurusan kisaran Tanjung Balai orang terminal langganannya. Latabiak dia anak muda menjujai orang balapau bukan sekadar baku cindan main sindia keto bau juang garah kudo kecek ekida. Hadang menggemai dan menggesoh resek panja tangan bermain. Konon pulau jando talatak baanau di pasopadan sadonya ingin nak menyugai. Salarui salamunangku pasal biaso dek sumirah. Ko awak tagak dipasia di lembai ombak lah biaso asah jangan sampai di guluangnya. Tapi kini baru basipai dibari babateh baparinggo awak kan alah bersuami. Walau ramahnya bak nan lamu agak juagi asa ukuran lapau rami laki ditenggang.
Nan banyak lainnya paham, tapi dia ucok cengkarya oto tambah menjadi perangainya tambah disiram makin garang. Dipadu suatu kali, Mak Adang pere menggaleh ditolong bini dia lapau. Si ucok masuk menggalasau minta kopi mambiak surang. Okatu menyogok pitih tangan lia menggarayang. Di muka mata Mak Adang nampak saya alang berbega menukiak lalu menyembah tangga-tangga samik bajunya. Lalu ditulis malah pajaku dia giah kata nasihat ijan balalu lalang bana. Tapi bukannya meminta maaf segala perkataan ke Mak Adang memaki bercari-cari menantang merentak-rentak tua bangka segala macam. Kalam pandangan sekutiko segadang tumo orang dicalia. Aku ada darah lenanya ke kepala tadi suga wangki simbaba. Hampir malayang tanpa pangoknya. Untunglah tekanah bana rugi melawan pajakete. Secapek belam cotok disembanyo lia pajatunya tundo keluar pintu tak kangkang di dalam lapau. Ndak lalamu antaronyo tibo berdua gedang-gadang. Matu sirah muncung bebaun mahampang bakacak pinggang keluar keto mancam. Koyo awak jagoan ijan bagak di pajakete. Iko lawanang seimbang baru jaleh kalamanang. Mencaliak galagai orang tibo Mak Adang memasang kudo-kudo matu lia mencaliak garak. Sumirah memaki-maki orang di lapau bamburan sambil menonton dari jauh. Tiba-tiba tabang kurisi malayang bakeh Mak Adang lalu disambut tangan kida. Nan surang datang melalah membae joeng koloto. Beliau menggelek ringan balapia basi ke bawah tibu di meja baladuo. Secapek kuciang melompek Mak Adang tibu di luar menanti musuh menyarang. Baku ampeh cakak di laman nama nan datang kani kaki malayok ke dinding oto. Nan di samping makanan siku mayang sipak ke belakang baru ketagak terjelaptak. Walau surang lawan berdua Mak Adang tagak alih saja musuhnya alun dapat balik. Orang kecangang berkuliliang nan bak menonton film kumpu sorak cepat kiak jadi cie. Nan surang bangkit menyarang gaya boksen menari-nari. Alun sampai tenju bala buah tangan Mak Adang menyonsong inggok di pangka batang juang. Darah mencucua bamburan sirah bajunya tentang dado merangkak menjambo batu. Baru saja tangan menggapai mahunjam tumi Mak Adang, tapi ditantang tulang rusuk marawang tak bangun lagi. Indak tahu dari belakang datang palaga kayu kasau bakabuik sampai di bau. Jangankan sakit ketaraso kayu palaga patatigo. Tibo mayriang cielai kini ya rantai disapunya mendang-dang di udara. Beliau sembau jual rantainya sentak sepintai lalu. Tak jaja mengukik bumi dinanti lutut nan dua berserak gigih tanah. Antah sialah mengumando mungkin rambagak di terminal. Datang baondoh mengeroyok ba anjang rauk di bangkai langkok senjata surang-surang. Aduh nan bule besi pipa nan picak pembuka roda. Konon pulau pisau jogolok padang kalewang berkilauan panin Mak Adang masa itu. Tiok nan tibo kani daram. Mendaki makanan tangan dan jauh jangkauan kaki nama nan boleh halari hijau. Maka di alun teka di Allah muan masih berpanjangkan. Luko segarih tak bakasan sahalai bulu tak menbugua mukonyo tambah minyak. Sampai tiba datang tentara jaga dia mahala urang sinalah baru talarainya. Sejak itu pacah beritu ado pendeka tahan basi indak taluk kani senjatu. Orang lain yang dapat tuah kubu jambi yang dapat namu. Sebab tak ada orang yang tahu kalau Mak Adang orang awak. Sungguh pun Allah berdamai bersasi kepala kampung sureknya tinggal di polisi. Hati Mak Adang sansi jua rasa tercido di belakang. Maka sepakai suami istri lapau ditutup di terminal. Sumirah balik ke kampung dibunut menggalih sayu Mak Adang belok jua. Tambah kayun menggalih ubek makin percaya orang kuliliang. Merek laki namo lah harum kini pak kubu tamu sawah. Berbalik kerja lama berdukun memanto-manto. Membuka sesaran silek muridnya bermacam ragam lamo-lamo cayah mengalih. Lamo-lamo cayah mengalih lah cuk tinggal di rumah menanti pasan dan berubek. Macam-macam orang nanti bo. Ado diberi yang penyakit kulit. Nan gilo berubah haka tamakan upeh racun. Mengkanai santong pilalai dan ingin berketurunan penyakit buatan orang. Lain dan minta pagaran diri ramuan untuk pakasiah asimai tangka palasi. Pendeknya sugalu macam pemintu. Minta tolong bakeh makubu saraiknya indak warek tanah. Lai duit colo madang kini.
Dahulu lalok lokal luak kini ladapik minimudo sudah rancak sudah gabulo. Kapatang rumah pondok ketek dinding papan atau rumbio lantai tanah lampu petromak. Kini sabalik batu bata atau seng balantai simin balistrik balampu neon. Radio ampek gelombang tapnya barang bermerek TV jo motor nanta ado sabak memang alun keluar sepeda rally masa itu. Waktu berjalan jua lah masuk tahun 6 mampe datang ujian lebih bare. Mungkin resiko ada orang baga atau membayar hukum karma akibat para ngelamu. Tiba pasan dari Pak Mandu laki sumirah dahulunya nak basuo bermuko-muko menjapui barang tercicia inyo dan alun jatuh carai. Rasai madang. Adapun orang nangko jagoan bangsu Madura lalabiah 10 tahun menjadi mandua perkebunan. Sian yang tidak tahu kalau mandua bukan sebarang mandua padek berisi luar dalam ditansi sepia namanya. Si mandua ni surang nangko takato kejam kena buah manakuik dek buruh kabun di luar saganan orang berutang pentang membayar meminta buku tangan. Mendapik pasan core itu baputal tak madang. Nang kato mesti jawab kok gayong wajib disambui. Tapi namalah jalan ke ditampu memilih antara dua, jalan pasar atau jalan maruswa. Iko yang ditimbang sahabi haka, kenyampang itu jaleh tak ada cerita damai. 2 malam lemu meranmang menimbang berpikir kareh sampai di malam yang ketiga dapik garaan dari batin pirasat memberitahu. 2 peluru tersedia, kok tembak pertama tak menganai, pelor kedua menyudahi. Tapi nan main menantang manang, bodoh saja lai tak rajang kok konon kalah di galanggang baitu tekan madang. Maka dibalailah pasan jo pasan ditakuak janji kabasua langkok yo hari jo tanggalnya sarato tampek yo wakatu. Lah tiba masuk janjian madang bakame-kame, takkan nak pakaian hitam bas sandang saruang diwau cincin kabaha batanggakan. Hari Jumaat masa itu hari nanelok palangkahan. Diminta izin ke Sumirah nak pai ke simpang kawe antara kisaran jo kanopan. Selama di dalam perjalanan asik mengena-ngena diri membangki insan di dalam. Di parapek paga di batin paga layia siap menanti. Turun noto merek serasi Maadang langsung ke lokasi lapau ketek di simpang 3. 7 langkah sebelum sampai Maadang turun lebih dulu sang ngajo mahambiak jarak. Barayun langkah masa itu menuju tampek pertemuan. Tiok tapak ada alamat tiok garak pemana. Dari jauh nampak beliau, walau tak tahu sebelumnya, tapi melihat gaya penampilan memandang bangun tubuhnya iko agaknya wangku mandua. Di dakek pintu kemasuk mengangkang duduk di kursi kaki mencik ke meja. Baju hitam terbuka dado serawa gadang hitam pulo tergantung di bawah lutut. Di dalam bekawi balang merah putih garis melintang, sungui taba matonya sirah abuak panjang sampai di kuduak bepipa cangkuang di muncuangnya. Sinan Maadang madok tanang mencaliak jo mato batin, ko iko contoh warangnya raso tetampin taruah hurang sepadan mulu jaladiang, dicaliak arawi mukonya membayang digariskan yang umuannya teh Maadang. Sinan tumbuh percaya diri, dan balik galeh urangko. Dah itu bisiaan di dalam. Lalu dipandang panji-panjinya tapi antara 2 mato Sinan dibangki penaruhan. Hai sigada buah yang menunggu bukit sekabu-kabu. Turunkan darah jantan ke jantung aku. Turunkan basi karsani ke tulang aku. Turunkan angin bubu ke nafas aku. Kun kata Allah fayakun kata Muhammad Arabikun katanya aku. Barakallah ilaha illallah. Maka dirantakkan tumik ke bumi putih hakikat masa itu meruntuh taliangoknya. Kini Maadang menuju muswah. Lah dakek bermuko di Sinan baru menyapu. Ingin jumpa sama Pak Mandor di sini kami berjanji. Menjawab beliau masa itu, saya Mandor yang kamu cari. Menggaga bunyi suara paru bak bunyi bulah pacah Maadang tak karantakui. Dari rambut lalu ke tumik Maadang dipandang-pandang. Nampak di wajah Roman Mandua meleceh manggap enteng. Sebab dicaliak bakeh Melaya Maadang cando orang darai. Baju kuma sarawa puda kupiah lalu suah pulau. Muko kusik barano indak sungit dicuku tak marato.
Ngadoknya manaku-naku mato lindo wakatuluna persis mbak wajah buruh kabun anak buah dalam para sadonyo iko sendiwara sangajo ulah maadang dalam menteng tetaba. Lalu wakato ang kumandua, kamu lakinya Sumirah ya? Sambil memandang lantai lapau tadanga Jawa maadang. Betul tuan. Seharusnya katanya jawab, ikulah bunyi kalimatnya. Kamu tahu saya suruh datang ke sini untuk apa? Tidak tahu tuan. Kenapa kau kawini Sumirah? Karena dia janda tuan. Siapa bilang janda? Siapa? Dia itu istri saya, ditinggal buat sementara. Saya tidak tahu tuan. Bagus. Sekarang sudah tahu bukan? Ya, saya sudah tahu sekarang. Kau pernah kenal saya? Belum tuan. Saya Mandor Kosim, lakinya Sumirah. Sekarang cepat angkat kaki dari bunut, tinggalkan Sumirah. Paham? Tapi tuan, tidak ada tapi-tapian. Iya tuan. Awas, saya kasih tempo 1 minggu untuk bersiap-siap. Sekarang teken ini. Surat apa ini tuan? Surat cerai kamu, teken. Alun Nabi sudah dibaca, pernah diambil di Maadang. Teken di mana tuan? Bodoh, di sini. Serupa orang tapaso Maadang meneken sore sesuai perintah mandua. Pengabisan di ujung rundiang, Johari jo mambulalang Maadang di usia taga. Hayo, pergi. Cepat pulang. Tapi awas, kalau mungkir saya bunuh kamu. Ya tuan, saya akan pergi dari bunuh. Maafkan saya tuan. Di saat ketika itu Maadang mau 2 tangan ingin basalam minta maaf. Sambil melengah masang rokok angku mandua menjaga salam. Salam bukan sembarang salam. Salam babiso nama lapeh lake gayuang siuntuang sudah. Rasa yang kata Maadang dalam hati. Ikulah banan dan nanti. Tangan tailo mai tinggal denaga kan hendak balabiah 3 hari panjang umuang. Hendak terago minum bagai Maadang bagai pai tinggalah mandua jera lapau. Mungkin dek sadang kabalaku atau ko iyo sampai aja indak maidok sakit damam tadanga ka bapak mandua. Beliau dahulu dari awak mati di dalam kebun kata sedang mengawal orang gajian. Hari Senayan masa itu 3 hari sudah bersalam. Beliau merasopani yang tagolek maharang-harang. Muko hangui harang tangangu bekaruah maragang nyamang. Dari setiap alih bulu meringik keluar darah. Alun sampai ke rumah sakit anguk putih di dalam moto innalillahi yang kumandua. Sesampai di Katarina rumah sakit perkebunan Dr. Bagulik Pemareso. Hasil autopsi rumah sakit beliau mati mendadak dek dapet serangan jantung. Lain dokter lain kedukun. Menurut pendapat dukun Jawa, dicaliak tanda-tandanya Pak Mandua karena angin duduk mengasak masuk ke jantung tepakuk sugalupori. Antah nama kolah nan batuan nyatu Mandua lah jangkang Maadang galak pagumam. Baitulah stang drama singkek cerita Mandua di serial kisah Maadang urang bagak di agam baru. De elok nasi mairiang tiok bajawak tiok manang rasaki murah merandah tibualah sombong di takabua. Indak nengkadang dari bania indak nan tinggi dari pucuk awak nan santiang di dunia tu. Itulah inyo Maadang orang bangkang bungkuak sejangka indak kadidik basikola pengalaman di masyarakat itu nan jauh mahabana. Konon pulo amal ibadah sembayang sekali haram puasu indak satu-satu apa pulai bakaroban menurik-urik pengajian takziah kematian. Padahal kalau nyo sadar kinilah masuk ketika nyo maingek mengana Tuhan umur semakin lari juo dosa banyak tapabuet. Antah bilo datang petunjuk pandai bersyukur jenan nado. Walaupun tagak membulakang Allah bersifat rahim juo kasih sayangnya tak terbilang. Contohnya macam kepatangko. Lamaran menjadi mandua diterima DP Apam. Maskapai Ulando dahulunya kini lah milik nasional. Itu dia seorang sekampung pegawai tinggi perkebunan Mustamam nama beliau asisten resor kisaran di Sinan kan tua gadang. Barakait nilai pengalaman orang baga indak bercacek tapi di bidang keamanan. Selesai pemerintah Maadang resmi diterima menjadi mandua kebun karet.
Duduknya di Pulau Mandi buliah rumah di fasilitas gaji gadang capu pendape pindah maadang leki bini rumah dibunut baseokan. Apa aja leh? Ibarat pemain layang-layang kemastan. Hari elok angin salasai tinggi sabih rumpa banang malenggok di langit hijau tagak tali di balik awan sayik cadangar ngendangwang. Masuk ketika itu di pangka tahun 6 ampe maadang mulai bertugas. Sesuai je kedudukan beliau rajin bakaraju mengawas menjaga buruh. Ko ada nan dak masuk nan maleh sagan menderes pulang sabalun makatunyo. Atau ko gatah diselewengkan mangkuk-mangkuk di cila orang menjaga kasir jekarani kupiko hari gajian. Itu menjadi tanggung jawab mandua menanggung risikonya. Baitulah sen wakatu jalan juo maadang tambah berkibar. Pontennya elok jateh dari bawah puji mendatang mandua elok buruh pun sanang. Gaji sebulan 2 kali, pitih dapet kain diagih bare susu gulu mentega baru dek ke dokter pereng. Baitu mewahnya masuk itu. Lalu sebulan dinas maadang mulai didakei DPA SBTI organisasi buruh kabun onderbau partai komunis di bawah ID masuk itu. Untuk menghimpun kaum buruh unsur potensi dalam partai peranan mandua dibutuhkan. Itulah sebab karenanya maadang dalam binaan diundang diberi kursus di kader Jepanataran tentang ajaran proletar. Kemudian diberi pangkat diagiah angin serugo. Peko kadatang wakatunya tanah kabun dibagi-bagi maskapai rakyat antunyo. De awak butuh 9 tak paham mengkasih orang. Tamakan rayuan partai maadang mangguak saja. De pihak pimpinan buruh paham bana kelas maadang. Orang yang tidak bersikola jadi mandua modalnya baga. Nan paralu diperambiak pengaruh kedudukannya mahalau merik buruh. Tapi beliau tidak sadar. Awak semisa anak pipik makanan anggang yang bercotok di siko bana terambaunya. Bak si pontong mendapat cincin gadang hati kambang rabu kini mendapat pangkat baru. Jadi komandan di barisan duduk di kantua pelimuko di bawah lambang Paluari. Baik itu pun dengan sumirah, dahulu bibi orang panggilkan kini lah ibu imbauannya. Awak satu jadi pengurus ketua 2 di Gerwani. Laki bini sama binguangnya jadi kudo pala jambuki. Maadang ilo jo pangke sumirah mati carancaan isu rasaikan akibatnya. Tapi walaupun bakian tak dapat polarisasi sebab di zaman semasa itu menjalang Gestapo Kamalatu sikon di tangan dram PKI maadang tak bawa endong. Seiring putaran tahun politik semakin nangis PKI di hati angin. Maadang bertambah sibuk karajo mandu atau belakang urusan partai nan paralu. Cah rape cah barisan taundang ke kabun lain. Opembar rape umum bahundoh ke tanah lapang menanga propaganda. Di pihak pimpinan kabun indak jadi masalah bana lungga disiplin masa itu. Hampir kesado komponennya lahanya tabau arus mabuak politik ate bawah. Kini nan sirah nang kuaso buruh ibarat itik sawah menurut kamatinggalan. Makutibolah saat jukutiko bangkak pacah biswa malatih. Patang Jumai malam 1 tapek di tanggal 30 bulan November 65 Kolonel Untuang berpidato kabinet baru dilewakan bertukar tangan pemerintah. 7 Jenderal Badawiyahi mai bertimbun masuk semua lubang buayo jadi saksi. Gemuruh sorak dalam kabun. Mematah buruan rang PKI buruh ba urang manang parang raso di bibia tepi cawan. Tapi ndak lama Ustaz. Alun sehari antaronyo babalia awah penabangan. Jago tentara di Batawi sarwa Edi pacik komando Suharto di belakangnya. Akibatnya apa? Mulai semenjak dari pusat tarwih ke bawah ke daerah sampai ke kampung dusun-dusun orang PKI ditangkoi. Anggota buruh SBTI, Gerwani, pemuda rakyat, lekra segala macam pendeknya asa hangi bang kamunih dicakau sadwalah. Ditampek resor maadang bulonya tanang-tanang saja. Kemudian baru bagarak sapu barasiah diasahan kisaran basisnya bana. Tantang diri maadang tepana tabengak-bengak ibarat rusuh masuk kampung. Ojo mudiak lompek ke kida indak tahu apa yang terjadi. Tentara Selisia basah polisi lamain tangkok dibantu hansip di pemuda. Pasukan Kokam Muhammadiyah barisan bansir dari NU berikut pemuda Pancasila sadonyo galing samping mencari orang PKI.
Sinan baru Maadang tahu dirinya dicari orang, kini awak jadi beronan. Lah banyak nan baca kawi tan sisa sak pinjaropan wa bertumpuak di balai rakyat sinan bakuruang bakandangkan semisalkan yang kakaroban. Secara mando-ando bajalan marusuk-rusuk bak maliang Maadang masuk rumah. Segala peragai nan paralu kain baju ala kadarnya ameh jupitih dikamehi barek tinggal ringan tabau laki bini lari ke bunud. Semalam di rumah tanggo tidur dan tidak lalu ameh cameh gamang takwik punado rusuh nanti alai bulu raso dikaja bayang-bayang. Maku pakai orang berdua ikulah bunyi keputusan. Sebuah buto semirah pai menuju rumah uaknya etan di ranah karasaan. Sinan menyuruh ilang-ilang usah tabaun tercinoi nyampang kok sampai kanai tangkok ijan diaro idui ilai mati terbangkai tak kapan. Antara Maadang di semirah berila-rila laya batin tani terserak di tasium. Berpisah sekali nangku entah basuo entah tidak. Karangkan diri surang-surang nasib digenggam tangan Allah ke untuang bertamuju. Setantang diri Maadang bakiro pulau dari rumah. Di kapi buntalan ketek menuju labuhan ruku ke rumah bakeh muridnya. Niat engkasih dalam hati menumpang bertampek tinggal. Dia orang yang ditapati menulak petarang-tarang takut talibatkan cemu. Pagi-pagi melantiang pulau di jalan rumah Pak Ngadimin aluran IPA jauh hampir. Samo saja sambutan orang. Elok sultan indak disiko ambo takut tabaw rendong. Kini nagari sedang ngangek siko rezia tiok malam mencari PKI Jigarwani. Kama pai kama tausia tiok pintu tiok batutui kama labadan karibau. Jalan siang paru badampuang sabalik orang maintai. Rupo tak mungkin merubahnya. Keluar malam apalai. Razia setiap simpang pondok rundo sepanjang jalan kojolah-kojoh. Di tepi pimatang banda sambil memandang Yelia, Maadang duduk merano. Mengenama agak-agak membaca tulisan nasib barulah paham hakikatnya. Kinilah tiba kutikonya rasunya bagak tak peguno saat pendekar tak terpakai. Mungkin disiko perantian api padam puntong penangik badan berarak ke narako. Kini ko dalam buronan, sepandai-pandai menyuruh salamo-lamo mahilang akianyo tetangkok yo. Maadang dapat diansip diarak sepanjang jalan menuju ke pos perjuangan. Di tangan bilanggu laki sifat terajang balayoan sonta inggok palaga tibo. Sampai di balai rakyat, tarago indak bertanya bertundo ke bilik kalam sampai temuek surang-surang. 2 hari lamu berkurang hari ketiga baparisu. Sinan mengaku tarikh tarang inyo laman 20 mandi wakia ketua SBTI. Tapi sekadar pai-pai pak, tak paham apa tujuannya. Indak ada niat di hati melawan ke pemerintah, apalagi ke memberontak. Walaupun ibu-ibu berkata menyambah-nyambah indak mengurang maringani, ciek tanyo ciek terajang alun menjawab kekilake taruh sebentar dalam duitnya. 2 jam pemerisuan lapak-lapak makan sepatu ganti-ganti tenju tibo rokok iduk masuk ke duang ragam asapan berterima. Tapi stan bukan Maadang menemukan kalau mengeluahkan asap sifat bak raso langau hinggok rotan jamanau tak membakek. Sadang rantai sirah berpanggang di sandang di pedukuhnya, kodolah api puntung rokok diam lagi berudang kuciang. Walaupun tidak terasa di muka cando kesakitan, memakiak maruang rawang mahaduah meminta ampun berpura-pura pansan bagai. Sebab Allah deba itu nyampang taboka pecukian awak kebal tahan senjata gadang akibat ya risiko. Orang hidup banyak akalnya, orang mati banyak kiramai. Langi indak penuh je bintang lawi, indak penuh je ikan untung kemalang bulu hijau. Hampir sebulan di tahanan badan hari yang kurang makan baun hangi bak kencang tudung. Adang sehari 2 hari ado nantiok tamu tibu dijajah di buku tangan. Pupuah dek kalian kecam Adang dalam hati. Kini beliau berpindahkan ke kandang paliang belakang. Sebalik kawek berduri rapek paganya pengawalan kalari kama kalari. Itulah tampek penghabisan dek orang-orang tawanan nanalah mendapat surat merah tinggal menunggu pembantaian. Salangnya jalan Maadang. Tengah malam pukul 2 balik. Tiba panggilan rang baba dia naik kauto surang-surang. Namun Maadang murtigo salapan banyak rombongan. Tangan takabek ke belakang jo kaki bertundukannya di dalam bersusun saka. Walau tidak dibagi tahu lah paham yang terjadi,
Itulah sebab karenanya heboh bak bumi kematian. Dan menangis main bau mandeh mendangkuang-dangkuang idado, ado pula mengucap panjang bersekia mengana Tuhan lain dan abang dare-dare. Maadang han yang tak berbunyi semenjak nanya oto tadi muncuangnya bagara-gara entah apa beliau baca. Sini duit roda berputar pengawal melempek nanya oto warinsuit jauh jua menuju ranah kaki bukit Dirimbo di Pasawangan. Sinan menanti juru tembak Algojo pencabut nyawa badia bakokang di tangannya. Datang perintah musuh itu, semua turun. Setiba sampai di bawah dihalau ke tepi-tepi yang mahaduk kening tiang batu di muko bangarai dalam. Hindak tarago bakumando badarun bunyi piluru menggaga di malam butuh. Sadonyo rauk ke jurang di bawah kali sopeso sudah itu hari yang tamai mati. Pagi menjelang subuh masuk di antara tumpukan mai ciek magara menggurayo lalu duduk taruhnya tagak berjalan melia banda. Sia tu Maadang. Masya Allah, Maadang bebelia idut jalan no gagah. Nyampang tensano di pareso badan barasiah tak bercata salai rambut tanang gugua mulus. Apa kau sebab karena itu? Apa kau sebab dek itu? Antah piluru ndak menalo, antah maleset makan pelor atau jangek baliak Betawi, antah. Dan nyato dan kejadian waktu badia malatih baliau satu tarau samo betimbun jenam banyak. Tapi orang mati inyo selama lahaman baru keluar merangkak melerang tabiang menuju pimatang banda. Hari lah tarang-tarang yo Maadang bajalan taruh menurut aliran banda. Tiba di lubuk tepi sawah berhenti mencuci baju sirah di daerah orang lain. Selesai mandi berkusuak berjalan-jalan jua lah tiba di tepi dusun. Sinan bersobok anak muda mukunya nampak kecamesan. Sesudah tanya-tanya beliau mair yang pulang naik ke pondok Fajar Cakoh. Bapaknya sedang tagolek, kaki bangkak, badan hitam ulah dek biso, ulah sendok dukun jauh sebalik kampung. Maadang datang menawai. Nyo tampuang salerojanya sesudah ditakkan langit-langit je tapak empu jarinya. Dia itu dicabik biso kini lah cegak semperono. Gadang hati seisi rumah beliau di sanjuang-sanjuang. 3 hari menjadi tamu badan segeh parik pun kanyang pitih lepek baka terau. Maadang permisi pulang terima kasih bapak kubu. Kini berubah penampilan. Sungui icukua licin kepala di bola abis betungkek manau serueh langkok je kaco mata hitam marepe jalan manapi. Di pada suatu patang Sahrial komandan kokam pasukan Muhammadiyah musuh gadang orang PKI tinggalnya di simpang 6 di ranah kisaran timur. Beliau mendapat tamu orang buto minta sidakah sinan mauta panjang lebar. Berganti-ganti berkisah sama bertukar pengalaman. Akhirnya berpagi-pagi malapeh rindu jetaraga. Memang patut istan. Si buto guru sileknya bakeh menuntut bala diri. Ialah Pak Kubu orang imbaukan Maadang sabananya. Adapun Sahrial tahu nasib gurunya, namun tak dapat tolong bantu magak namo dalam korup. Kini ko jadi berubah. Walaupun bermusuh ide, tapi antara guru jemuri tabuhu hubungan batin masuknya membalik jaso. Ditambah rasio bakampuang orang salah buah setapian jadi rasio salamoko. Bukan pula menolong musuh, sabab mandua terbilang mati bacoret namu di buku hukuman Allah menjalani. Maka kini telah seminggu menjadi tamu Maadang lalu diantar ke ranah ketabian tinggi sekolah tampek samantaro di rumah mandek dek Sahrial. Selesai sore menyurek di lapeh saratu ongkoy, Maadang berangkek ke Balawan menumpang kapal batang hari menuju kota Betawi. Selamat jalan Maadang. Pertengahan tahun 67 Maadang mendarik di Jakarta mendapek ke Petamburan. Basua rumahnya dicari alamai di Agiah dek Sahrial. Mulu-mulu orang curiga candu menolak juga renah. Tahu alun kenal pun indak besuo itulah baru petui rangangkan menerima. Tapi sesudah surat dibaca berubah sikap beliau bersuku ramah-ramah babaso yang mulia manis saju hati Maadang kini. Adapun beliau nangku konco palangkin dek Sahrial sangkik di Medan dahulunya. Si adik nama panggilan anak ranah Lubu Aluang.
Walau bukan orang sekampung lain daerah tampe asa namun lai CBA yo. Kebetulan sama suku kari lah raso berunsana. Ditambah pasan di sure aluran mamak dek sarial, inyo lah memanggil mamak pulau bertambah dago peci ulu. Indah lama makan bataluah tiba lah niat bau sau menyambungi duit tiap hari. Icaliak-caliak ke pasar di silau ke kaki limo menggalih batu dan taraga. Lalu disimak orang mahasah cara memasang ikat cincin taruh nilai baharagu. Raso-raso kalentehangan mantap lah hati nak menggalih. Barakait bantuan modal ditambah siso ungkuh kapa. Makupailah beliau karawa bening di ranah Jatinegara sinan pasanya batu cincin. Di Bali segala dua batu akiak murah haragu. Ginyang Suleman di Momani sepah jenilam hijau lumut merah siam merah dalimo metu kuciang je pancawarna kalimaya segala macam. Kalau pirih je bulu safir atau zamrud sarato robi bukan ukuran kaki limo. Ko ado barang menaruh itu palasu barang suntik nampaham tukang batu saja. Bamulai terasa cangguang. Tapi dek lai di bawah hati lamu-lamu tabi lah candu kini lah paham habis bana. Lama naruh roda sepeda pemutar matu gerinda, mahasah membantu batu memoles jepas ia intan sesuai minta kandak orang. Alah setahun menggelai batu di kaki limo toko Cino di rusuak pasar Rawamangun. Ulah dia acok pengusiran pindah manatap di Majestic tapeknya di Taman Puring. Dia musuh banyak gadang-gadang pindah pulau ke pasar rumput di Siko lai sabulan. Bararak madang ke Gorowol ke Cipulir jo ke Ciledug di Sasau ranah Tangerang. Akhirnya ke Tanah Abang di Siko nalamu bana. Di trotoar sepanjang jalan salampih Pasa Auri kini lah jadi taman kota Siko madang ke Sampangnya. 3 tahun menggalih batu hasilnya ampe-ampe salapan dapet sekiro ke dimakan. Namun sungguh punan ba itu. De usaho cucua keringek rasaki halal warasiah terasu bana barakaitnya. Hati sanang batin salasai aman santoso perasaan. Kini mengontrak rumah petak dalam bilangan Jatipulo. Tapi stan walau indak basau de angek kota Jakarta maadang raso kedinginan lalu juliang tiok malam. Salarui salamonangko salasai sajo jalan bendi. Di Malapa di sinan makan lapau wartek sepanjang jalan lapau orang awak nak tagagai. Kain baju tinggal memakai bibik subalah mencucikan langganan bayar sebulan. Nyampang taraga ndak bakuang melompek sajo kebongkaran atau KPI pejompongan pokok murah Bali Bencet. Tapi kok dikaji di papa bana dihitung biaya tiap bulan mungkin rancak babini bana manang jual Bali Belusin. Entah memang iyo kejodoh cocok rundiang putih etongan jejando barana tigo siayu tukang jamu gendong asal dari Pekalongan Joiko madang ini. Salamu berumah tangguh agak santai ide mahadang lahacuk perai menggaleh. Apalah sebab deba itu, dek bini pandai berkureh tajamin balanjo dapua, tinggal mencari uang lampu bali rokok minum di lapau atau pembayar sewa rumah. Karajanyo siwik jokode mencari angku nomor BT. Waktu itu senambah musim SDSB alun dilarang jadi proyek pemerintah. Disangko wakwa juo takana ampok jodadu disiko bana terambaunya maadang mulai tepurua. Iko karajo mahabihkan dak dapek main bekicua. Ciluah jeca dia dak terpakai. Nyampang kok takut manggih bawah hampek tingginya tujuh. Iko menembak dalam kalam dari 100 manang ciek gilo merintang angan-angan. Ulah mendanga bisiak kawan sesuai pulau jorasian dijual murah batu cincin. Lama-lama galeh tahun cangkini lah tinggal aku tak kacau. Mulai pemberang pemburangsang main tanpa main tampeleng. Kau talai nasi telatak minta rokok tak kunjung buliah piriang tabang galeh melayang. Sialah orang tertahan. Awak payah mencari pitih laki menganggur ke jam gulo. Si Ayu pulang ke Jawa sampai kini tak balik-balik. Mungkin dia utak kalang kabui pangana susah berjarumek tambah begadang tiap malam. Maadang lalu jatuh sakit tensi darahnya 200. Allah. Kapai ke rumah sakit atau dokter praktek umum berpitih indak disaku. Utang kalapau laba limpik sewa rumah menyasak jua ke dariak-dariak tengkuraknya. Maka disasuk saja saladari daun pokek dan belimbiang bawang putih segala macam.
usah kencegak makin lari kinilah paniang-paniang pike. Kupi manih hindak berhenti sambanyo beragam jo adang teh talua di sosohnyo. Akianyo ampal darah tinggi lah 2 hari nan tak duduk. Tengah malam pukul 2 kali beliau terasa kaya lalu merangkak ke belakang. Baru masuk ke kamar mandi tas sanduang di tali timbo taji lapak di lantai semua. Lagak lama antaronyo dicubo-cubo serinsui, tangan dijambo tak menyampai, kaki labarek dilangkahkan, indak kesial tak tolong. Sinan bagaluang sampai pagi hingga datang dan punya rumah niat menagih uang sewa. Baru tetangga berdatangan di teteng ke tempat tidur. Badan layu sabala kida mulut pencong lewa babuyah mengecek tak jale amek. Rupanya beliau kani stroke sutan. Dek bidan sabala rumah disuntik diberi ubek. Dek lai dapet naringan bisu tagak-tagak rauk manete di tepi dinding makan dianta-anta orang. Dek warga berkeliling rumah dilaporkan bagi RT. Ada orang Padang jatuh sakit, bini lari pemilih indak kini tabari yang surang saja. Di Pak RT orang peduli kebetulan rangawak pulau diantar ke rumah sakit dirawat dicipto uang pangka petongan warga. Lah sebulan lamu dirawat madang beransua cegak lah buliah berawat jalan caking sekali 2 minggu. Tapi rekening alun babaya ditahan dek rumah sakit. Walau ditolong surit musikin narago ubek tetap dibayar RT tak mungkin melunasi. Sesudah si adik dihubungi orang tapatan dahulunya, beliau menolak pulau indak sanggup membantu surang. Maka sesudah dipikir-pikir tabi alhaka dek si adik mencari ketua dagang orang sekampung di Madang. Tinggal beliau di Bekasi, Magala ketik sempono. Pihak makatik tua dagang lalu dibusuk di pengurus batamu muko Jamadang. Di sinan baru ketahuan stan siasan tabuah malah kironyo orang jelatang di nagari kecamiang di dalam kampung banyak dusunyo kerang awak. Itu sebab balapeh tangan organisasi kebaratan. Antilah diurih pulau sambuah nalain ke ditolong dia nak masuk penti jompo. Siko si adik menimpali. Ko angku indak bersedia biarlah hambo nak bayo jo pihak pengurus PKDP, mungkin kami orang piaman bisa membantu jo biaya menolong mengeluarkan. Mendengar undiang sepatah ko tersentak jiwa makati, mako jo pitih pribadinya Madang dikeluarkan diajak dibawa pulang. Di mamak ke disempono tua dagang berpengalaman orang kayu suku dimakan Madang dipawasokan. Makannya diawasi, disuruh terapi olahraga ubeknya dia agih tarus. Lah lama bakal lamuan beliau bertambah cegak yuo kini lah hampir samparono. Kok muncuang berbalik luruh mengecek lah jaleh banah, namun tangan bepangku yuo berjalan kaki meleu. Kok dilihat dipandang-pandang dibanding jenan dahulu jauh banah perubahannya. Gagahnya tak ada lain. Sumit kulai matola kuyu kecek goyah lamo kesampai pancangang madok kemana. Indak saja batang tubuhnya mental pun lari pasangan. Punah Madang nan saya suak kini mak loyo nan sesuai loyo luar loyo di dalam. Kok dulu manga mengecek jawasi haramnya luko ditembak indaknya mati. Penyakit pandai membuat awak pulau retang mau bek. Tapi kini bah, kok iyo lai santi yang cuba ilakkan gayung Tuhan. Baru cengkunik banayakkan rabah bertahun dibuatnya punah segala peduniaran rasaikan Madang. Sebagai orang disantuni Madang pun tahu diri, nyeminta lalu di garasi keganti satpam jaga malam. Disapu seruk di laman disiram bunga petang pagi atau membuka menutup pagar malam oto serta motor. Mulai waraja sopan santun heri yang gendeng jawa sobasi tarati laku parangai itu bama papakaikan. Singgo keluarga makati sarato tetangga kiri kanan gadang kaciak tuyo mudo sadonyo sayang Jamadang. Adapun makati nangko orang tua tampik bayo sesepuh di lingkungannya, beliau pun pengurus masjid jabatan wakil ketua merangkap di bendahara. Itulah sebab karenanya usul beliau diterima mengganti garim Jamadang dan lamo minta berhenti. Madang pun terima suko. Lamo bana idik menumpang rasa menyeso orang bana terima kasih yang kukati. Kini lah pindah ke musaji.
Babilia makamar surang kompor lai paragai cukui beliau betanak makan. Karajonyo indah labare, patang pagi membantang lapiak menguras tempe bau luak menyapu luar je dalam. Setio o ketu masuk mek siap dikontakkan 10 minit sebelumnya kasih mengaji laba puta menunggu muazin datang. Waktu wirid pengajian itu pun hari Jumat mak adang agak repot konon pulau bulan puasa masuk tarawih juta darwih apolai malam takbiran sibuk. Walaupun maleo-leo tangan dan kida basusukan, tapi mantap barasiah karajonyo rajin jogigih nanta puji luruh jujur nanta kato. Ko ado barang ketinggalan biarpun terompa solop Japang disimpan disalamaikan. Konon pulau pitih di kota Asia celengan bekuliliang cukui etongan samparono. Itulah namanya babkan jamaah ibu jamaah adang acok dia hurang pitih di zakat disadakahi talabiah di hari raya. Pitih dapet saruang dibari kupiah di baju koko Allah beluji tangan bagai. Alhamdulillah. Lalabiah setahun jadi garim marbut kecerang di sinan. Rasa tanang jiwa di dalam salasai utak pengana berasiah matu batinnya. Pada awal mulai karajo hanya sematu cari duit. Menggalih rasu tak mungkin mengemis baik rasunyo kapulang dan tidak benar. Kau indak ditolong dia makati lajaleh paunyi kolong manete manat yang saya menampung salo-saloto. Tapi kini kostan selain hidup dijamin sadonya ditangguang orang. Ado hakimah nan mendatang iko nala dang sukowana. Yaitu hati tanang jiwa nalapang salamu rajin beribadah mendengar ceramah pengajian. Puasa sunat kami sinayan sembayang tahajud tengah malam sembayang duha pagi hari. Rahmat ikulah nan tak ternilai. Alhamdulillah ya Allah. Terima kasih kena menolong. Tiap malam menjelang lalok sadang hano urang kulil yang maadang maranuang surang. Adang menangis sadu sadan lah basah kalau ngulunyo mengana doso salamoko. Makin acok mendengar kaji ceramah buya di musaji. Tambah kucuk tali jantuangnya mengana-ngana hidup kamati di akhirat ba'alai suat. Dia tong indak taitong dibilang lah banyak ame doso lah banyak tepabuek tak mungkin barang pun lai. Menurut surah guru-guru biasa gadang bijo bayang dapet ganjaran pembalasan orang menuntut pembayaran. Isu hari di padang masar tampek naraco ditimbangan lah nyato barek kekida. Menampuh titi jambatan sarambui di bala tujuh tampan badan bun kenaraku. Na'udzubillah, Masya Allah. Kini membayang tampak jaleh tumpuan doso salamoko. Bara gadang duraku anak mandehkan duang maragang nyawo anak dilapiak yudiju. Nampak-nampak di ruang mato rando di gadih tainayo ulah kaji gas yang tengkurak. PRRI dibantai api informasi dari Madang. Pengulu Imam Jokati dileceh dicumehkan. Pareman patah-patah kane kakinya di terminal. Anguk Pak Manduan dan Malayang kane gayu yang siuntuang sudah. Itu baru hubungan kaitan dengan manusia. Di kana pulau doso ka Tuhan sumbayang ndak merasa puaso sekali haram. Ampok pamenan tiap hari tua keganti minum kopi zina dan tidak berpematang sambuan. Terlampau banyak kalau dibilang stan panua halaman kalkulator error komputer dibulihnya Allah sesaja nak ketahu. Tapi dek lagi rajin bertanya sungguh beraja dek menyimak awak si pangka di musaji lamu-lamu tahu be hati tabi semangit beribadah mulu mau rai cek-cek. Di palanca bacaan salat diapa ayat surah Amma sampai bisa membaca Quran. Kok semenjak mulai sumbayang dan pandai hanya rukuk tagak kurang sujud awak pun sujud. Kini lah paham tahu bana langkok zikir doa-doa dan sunat serta wajib. Peran kaji dan berterima sebanyak-banyak dosa segadang-gadang maksiat. Kok lai tobat nasuha Allah memaaf mampuni pupih parasiah tabasisuk. Iko nan Allah beramalkan. Yaitu mengaku rasa bersalah. Pajanji indak kemaulang membanci apa yang dilarang. Itulah tobat nasuha, bukannya tobat samalado. Makin dikali makin dalam tambah dikanang tambah nyato bodohnya badan salamoko.
Walau awak berbuat jai orang berlaku bayak jua muko kamalah disuruhkan. Bahkan tak. Pertama serial menyelamatkan. Angok di ujung-ujung badia awak buronan masa itu. Kedua ketik sempurna. Ko indak jasu beliau mungkin kejadi serok balai tampan kemati uya tinggal di kota kadang nangko. Keduanya orang sekampuang nang salah buah setapian dun sanak caro banagari. Dia rasa baradai balimbago basuku bapuak-puak gadang tolong bantuan adik anak ranah lubuk aluang menyambut dagang dari Medan. Rasa uhwah Islamiyah jamaah musajid menyentuni ikhlas tak ingin naruh balik. Masya Allah, Masya Allah, alangkah hinonya diri nangko ya Tuhan. Orang sekampung sanagari, orang sahadai salimbako, orang saiman saagamu itu nanambo salimi salamuku. Kini di saat awak tak badayu, bukanlah sumpah batarimu, bukan pula dendam kesumat, malah dibantu disantuni buruak ditimpo jenan bayak tubuh di balik ayah susu. Maafkan nambo, maafkan. Sebagaimana nan biasa di bulan Ramadan macam kini agak sibuk gawe madang. Sesudah salat mugari selesai pulau berbuku, disusun lapiak sajadah dipasang layar pembatih antara pedusi je laki-laki. Si pikir lalu disiapkan jamaah barang suat tiba, lama-lama saflah panuh sembayang Isya dimulai. Sebelum salat tarawih ceramah kultum 7 minit, beko selesai pulau witir tadarwih bersama-sama jam 11 baru pulang baitu setiap malam. Waktu ketika itu petang kami malam Jumat seminggu hari kelebaran. Semenjak luas yang cako maadang tarasopan yang agak bare rasa kuduanya. Mungkin tensinya agak naik. Selama bulan puasa banyak pemakan dan bersantan. Atau sekadar nama biasa barangkali entah kok flu je masuk angin. Nanya tu sesudah makan ubek agak lungga sakit kepala tak sampai lepeh puasanya. Anggota tadarwih lebih pulang, tinggal maadang surang diri menyusun rea di Quran menyau memasak pintu. Hari dan hujan-hujan rinai udaro agak lambo amam. Beliau alun pai lalo asik menyusun-nyusun kain. Dipakai nempel yang baru, koko paragiah de makati saratosa ruang gajadu dua. Sesudah segeh memakai maadang ke kamar mandi maulang menjawe ulua. Lalu duduk madok maherap mulai berzikir panjang-panjang pueh berzikir nyaman doa. Sudah itu sembahyang sunat. Habis salam tekabia pulau beliau kini salat malam sengaja tadi alun mitir itu kaji keterima. Selesai sembahyang sunat penutup 3 rakaat maadang menjambur rea lalu mengaji surah Yasin bersambung surah Taubat surah Ikhlas menamaikan. Di dalam halayan surah tersimpan catatan doa itu dan sedang beliau baca. Ikulah doanya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika masta'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya Allah, Engkaulah Tuhanku, tiada Tuhan selain Engkau. Engkau yang telah menciptakanku dan aku adalah hamba-Mu. Bahwa aku dalam penguasaan-Mu sesuai dengan apa yang mampu kulakukan. Aku berlindung dengan-Mu dari segala kejahatan yang Kau ciptakan. Aku telah terima nikmat-Mu tak berhingga dan aku mengakui dosa-dosaku. Karena itu, ampunilah daku ya Allah, tiada zat yang dapat memberi ampun kecuali Engkau. Sesudah doa dibaca, entah apalah tu sebabnya, tiba-tiba angoknya sasak mata galok pandangan kalam berbintang-bintang percalian. Sudah tu entah rahasian tu namanya atau sekadar perasaan, badan terasa di lautan galok kulito masuk itu. Gilo digulung-gulung ombak di lamun-lamun galombang. Tiba hujan serta badai mahampeh kian kemari sudah membubuang di hayaknya. Indak lama sesudah itu angin beransua usai juo lawi memulai agak taduah kinilah tanang samparono.
Di saat ketika itu tubuhnya rasa terapuang dibawa dijujui arus. Mailia tarwih mailia entah ke mana. Tak tahu arah muarunya. Entah di mana tu agaknya. Dari jauh nampak cahaya bermulai terkijok-kijok. Kini semakin nyalo juga. Rupanya itu nan batuju kekian badan dibawa. Kinilah hampir tiba lagi. Lah tiba di tepi cahaya badan ringan bak rasa kapeh malayang malayok-layok masuk kawan dan bagumpa putih janyah tarang sabalik. Tiba-tiba badan manusia jatuh meluncur masuk kabut. Entah kemana tu agaknya jauh. Kemudian lanyu hilang di ranah tak bertantu. Menurut dan sudah sajam sebelum sahur suara Maadang latadanga menjagokan orang berkulit yang melalui mikro saja. Beko disambung je salawat ataupun kaset pengajian sampai waktu imsak maswat. Tapi bakolah sekaliku suara beliau tak tadanga. Mungkin si pikir sedang rusak atau Maadang nentak kalau mungkin juga kok kurang siai. Ditunggu sesudah imsak dinanti waktu azan mikro sajian yang juga. De indak tadanga jua imsak lewat subuh ala masua makati bagagih kemusaji azan lapatui bakumandang. Satibo liau di surau pintu gadang batutui jua di toko sambil berimbau basura memanggil namu sepatah hendak menyanyi. Waktu disilihat dari jendela nampak Maadang cando sujui duduk bersimpuah samparono mukunyo tungkui karya madok luruh arah kabilat. Dek diimbau hendak terbangun mak kati menjapit kunci serap. Oranglah banyak menantikan. Lalu dibuka malah pintu langsung mahoyak menjagokan manga dek lalu lama bana. Tapi Masya Allah, saat itulah ketahuan Maadang lah tiadu. Diresik jantung tak badata angok baranti turunaya. Tapi badan wangi jo. Untuk memastikan menjalehkan jadi japit doktor di Subarang. Barulah sinan kesayahnya beliau tak adolai painyo alulamu bana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di pagi Jumaat itu rami orang selisih basah ke dalam munsaji muhajirin. Sinan takziah rang menjangwa mai Maadang bebujuakan. Selesai salat Jumaat bayar yang salat jenazah tarikh bararak ke Pusaro. Baduyun orang mahanta sampai masuk kaliang lahat. Di TPU Karet Bifak dalam wilayah Tanah Abang ada sebuah kuburan baru terletak sebelah barat sesampiang jalan ke Bandungan. Di atas kalang ulunyo tertanam mejan bertulisan Muhammad Hasan wafat tanggal 31 Maret 1981 dalam usia 56 tahun. Itulah kubuah Maadang kurang baga di agam baru dari tanah baliak ke tanah indak nangkaka di alamku. Sadonyo punya milik Allah. Siapapun jua orangnya, baga atau penakut, pamberang atau penyabang, tapuji atau takutua, di suatu saat apik panggilan, dan itu pasti. Sana pendengar, sampai siko kisah Maadang. Sayo patah tabang baranti api padam puntuang punanyi kisah tamat cerita habis. Maaf diminta ke pendengar. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.